Casa di na playa wesi picula di oro. Biba na mi porta mi por biba lubite. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'e Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'e Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Un programa so no ta sufisiente pa nos kombersá riba tur tópiko ku Rufus McWilliam. E tabata den nos programa anteriormente, nos a kombersá kuné riba su infansia, su hubentut, tempu di skol. Nos a keda kaminda el a bai studia na Hulanda i a regresá Kòrsou. Rufus Feliciano McWilliam ta atrobe den nos programa. E ta nasé dia diesun di novèmber di aña 1936 na Kòrsou. Nos invitado den e programa Herencia awe Rufus McWilliam. Rufus, nos a keda bia pasá den e entrevista kaminda ba studia na Nijmegen, Hulanda. Nunka bo no a kama of kana vierdaagse. Ba regresá Kòrsou. Mi ta kere un hóben ainda hopi. Laga mi kuminsá ku e parti di terminashon di mi estudio. Mi a kaba di studia dia shete di yuli diesnuebe seis kuater. A doktorá, ora mi a kaba ku e doktorá mi a skibi mi a skibi un karta pa Bestuurscollege di Kòrsou bisa nan ku mi a doktorá. Doktor da Costa Gomez ta. Bo a bira doktorando si ora? Si, mi doktorando, si doktor. E titulo ei bo a gust'é semper, bo ta gusta us'é? Ami mi sa skibi. Rufo pa keda. Loke bo tin no di splika kuenda ki bo ta, ora ora ta bezig ku bo ta sa ki bo ta den bida. Ma skibi un karta dentro di un tempu korto maya kontesta di Bestuurscollege kaminda ku nan a bisa ku mi tin ku kuminsá promé di sèptèmber mas lag shete yuli. Promé sèptèmber mi kuminsá, nan ta manda teket pa mi, tur e kosnan. Na bin Kòrsou, mi promé bishita tabata na diputado dòkter dòkter Da Costa Gomez. Nos a kòmbersá, e ta kòrda mi komo mucha pasobra e ku mi tata ta sinta na kas tur dia, tur dia diskutí polítika. Anto el a bisa mi si, bo ta bira di dos hòmber na sosiale zaken, anto Mi ta spera ku bo ta msei i e kos mas importante ta ku mi ta kere ku bo tin ku join partido tambe. Anto mi ta tin intenshon di drenta politika mi solo, den mi mes. Ora ei mi a kuminsá einan, tabata seis kuater, meimei di seis sinku. Doktor a yama mi, e di ku mi partido tin hopi miembro pero no tin niun hende ku konosementu sosial di derecho di leinan sosial den den nos den nos. Anto nos mester un hende asina den partido. Mi ke mi ke pa bo bira miembro di partido. Mi dokter mi no ta tin idea pa bira den de politica mesora awor aki pasobra mi no hay mi tin na Kòrsou mi ta kere mi tin ku. Kijken de kat in de boom ki ta pasando. E ta koe bon. Pero entretanto el a pidi dos hende, tres hende, un tabata Shon Weer van Meeteren, otro tabata Heraclio Henriquez, e di tercer tabata mi tata. Pa nan tres a papia ku mi pa konvensé mi pa drenta den politika i drenta lista. Pero entretanto mi a kuminsá yuda e sindikatonan, pasobra mi ta kere ku forsa den un pais ta forsa di trahadó. Mi a kuminsá yuda sindikatonan, e sindikatonan ku no tabata di sindikatonan liber, eseinan tabata afiliá na Partido Demokrat, kon bo mir'é. Per Chumi, Romano Chumi tabata riba lista di Partido Nashonal, anto e tabata un dje hòmbernan ku a lanta kuminsá den sindikalismo akinan di e kristiannan. E parti ei a yuda mi den mi trabou komo minister despues, pasobra mi tabata sa unda e problemanan ta. Sin intenshon den kuminsamentu di bai den politika. Ora bai den politica mi tabata number dies doctor ora ei Jack Henriquez cu mi tata cu Shon Wilfred Mitra nan tres a sinta cu mi na cas di Jack na na Angloweg na Mahaai y nos a sinta nan a sinta papia cu mi cu mi bini den partido nan mester wende mi di cu nan no mi no ta bai ante ora ei Wancho a yama mi bisa mi. Bon pa bo firma bai aden pasobra Gomes mester bo. Gomes tin otro plan ku bo. Anto ora mi bai Jack seka Jack mi a firma e bereidwilligingsverklaring asina mi a subi lista na number diestres. E tempu ei ta un epoka ku ta kampaña ta pa tur hende vota number uno. Pakiko? Pasobra ta tin hopi hende ku no ta tin edukashon ta vota, anto nan por vota pa un hende di nan keuze, pa nan no hasi fout. Tur hende ta vota number uno. Pasobra si tur number un riba lista e tempu ei ta haña un mayoria di voto. Anto mas subi lista ku yen hende ku ta miembro di Staten ku tur kos di Kamara Nashonal. Anto tòg m'a haña, m'a sali Doktor number un riba lista haña mayoria, Pieter Hendrik Pieter Squeers a haña ta di dos, Torres, Mister Pieter van de Hoeven representando COP, Mister Torres i ami. Mi tabata na number diestres, mi tabata di di sinku hende Kaña mas tantu voto riba e lista voorkeurstem. Bo menciona ri Pieter van der Hoeven, representante di COP. Kiko ta COP? No ta existi mas. Ta un partido e ta ta? COP tabata un partido principalmente di hendenan ta traha na Shell. COP tabata e partido cu di macambanan di Shell eigenlijk. Anto un momento a bini un ultimo eleccion. Maña mas tantu voto ku doktor seka lider. E maña dos voto mas tantu ku ni. Anto el a despues reunion el a pone kamisha na kas i di ku nan awor mi no ta presidente partido mas, pueblo ta ke vota lidernan ta ke un hoben. E hoben tin tuma mando. Mi no tabata sabi kuma haña mas tantu voto pasobra na banda abou, na Wespeng mi tata. Ora mi yega kas, no ta manera awor ki celular ki kos tin. Ora mi yega kas, na kas telefon ta bati ku mi pa bini kei pueblo. Mi a bai kei pueblo, mi a haña hopi hende kei pueblo den reunion, Gomez ta teniendo un speech. Anto ora mi a drenta e di, Ha! E ta yama Mercurius. Mercurius a yega. Mercurius, ami ke sabi kiko bo ta, karni of piská. Mi den e doktor, mi por bisa bo sa ami ta vegetario. Mi sa kuminda ni karni ni piská, vegetario mi ta. El a keda wak mi, el a kuminsá haña di bon kontesta. Bon politiko. El a ku mi bon kontesta. El a introdusí, mi bisa mi ke a pasa, ke mi a matando voto, ke kon ain. Mi di ku e doktor, mi ke bo skòrs e reunion nos dos ban riba rato. El a para e reunion, nos a bai. Di ku e konta mi ke a pasa. El a konta mi ke a pasa, mi di ku e dòkter tende. Mi no ta interesá den number un di partido, ni den lijsttrekker. Mi no ta interesá. P'e simpel motibu ku dòkter na bida, e mes hendenan ka pone bo ta skòba despues seis luna saka bo for ku dòkter na bida. Ke men keda leu dje kos ei. Mi di ku e dòkter. Den direktiva mi ta sostené abo komo lider di partido i komo numero un di partido. Ami no ta interesá. E echo ku bai mas tantu voto ku ne Rufo, e kos a dale duro, bo ripar'é. Manera bo ta konta mi e reakshon ei tabata. E dale hopi duro, pasobra el a konsider'é ku su hendenan a ta lagandi su lidernan ku tabata pará siegamente su tras, ku nan a kuminsá skohe Buska otro rumbo. Anto el a, nos a keda e ora ei, e di ku mi tende, no ta yega na un deal. Abo ta sostené mi? Mi di si, mi ta sostené abo. E di ku mi, bon, mi ta sostené abo, mi ta proponé abo komo sekretario general di partido ku ta esun ku lo mester bai guia e parti polítiko di partido. Abo ta tuma e leu. Abo ta sostené ami, ami ta sostené abo. Anto nos dos ta bai lidernan, abo ta e bisa nan kiko ta e desishon ku nos dos a tuma. El a pone reunion e lider un par despues, un par di dia despues anochi, nos a bini huntu, mi a splika e lidernan ku doktor mes mester keda lider politiko, mi a bira sekretario general i e ta bisa ku un rejuvenecimiento di partido, el a forma un direktiva bèrdat di hende hoben so. Vicky Kratz, ami, Vicky Boom, mucha hendenan yong. Anto einan ku straño m'a keda sekretario di partido fecha di ei te ora ku mi mes a disidí tres aña promé ku mi ba komo fe polítika. Ku a bira tempu pa un kambio, anto mi a proponé nan pa nombra Dirty Lucia. Pero loke ta pasa ta ku mi ta kere ku un momento e doktor, e morto e doktor dal mi duro, hopi duro. Kon el a muri, Rufo? Bon, dokter a tabata den augustus, el a haña un pulmonia pisá. E ta den hospital, despues tur e koe reunionnan aki, m'a bai hospital be wak, e tabata na zuurstoffles ku tur e kosnan. El a bira bon, dokternan a bis'el ku e tin ku bai rustig aan. Dokter no ta stuur, nunka su bida. Tur reunion publiko, tur tur tin bia tres bes pa siman direktiva ta bini huntu. Tur atardi ami ta bai kas kuné ku outo. Ke nos dos ta na kek pueblo atardi tambe. Anto un momento e di ku mi yam nos tin ku yama un reunion pa siguiente dia atardi di direktiva pa nos a papia un par di problema. E di pero e ta bai dentista mainta. Meinta el a yama mi, e di ku mi kòrda yama e reunion di direktiva djawe tardi. Tabata banda kuater pa dies. Dies or mi mester ta na dentista. Mi ta kampaña pa mi bai. Mi kende bon, mi a yama hendenan. Kuater pa dies, tabata un señor na Kaipueblo ku tabata handle telefòn, e kosnan, a yama mi bisa mi. Un kos straño, un señora yama mi puntra mi ku ta bèrdat ku doktor a muri. Mi di kuné, Pero zus, m'a kai papia ku doktor dies minüt pasá. Bon bon, bon. Despues un media ora e señora yama mi, di ku mi telefòn ta red hot, tur hende ta yama, doktor a muri. Mi di, m'a kue telefòn, mi di, mi ta bai yama. M'a yama kas di dòktor e ora ei. Telefòn ta nòn-stòp bezet. Nòn-stòp bezet. Ma denter mi outo Sociale Zaken, mi di mi ta bai. Chikinan. Na kaminda, birando na Suikertuintje ei, na Santa Rosa pa Alta Marijn, Radio Hoyer ta para su programa, bisa ku dòktor a kaba di muri. Ora mi a yega kas, ya kaba Juancho ei versatinan, ma nos bai den su kas, nos a hañ'el ku su, e ta bistiendo su karson, ta kere pa e bai dentista, el a haña un long embolie, un embolie di un sanger, kòrson di sanger den kurason, para su kurason, el da bom. El a kai, el a keda ku e karson tene mitar asina ki pega kanti dje kama. Ora nos a kue hisele, pone riba kama, trek e karson, un hende a bini mara e kaché, trek e kosnan ei, asina doktor a muri. Un sla duru pa bo, pa Partido Nashonal, pa pueblo di Kòrsou. E sla, e tabata un sla ku nuende no por komprendé, ku te awe mi no por komprendé kon nos a pasa dor di dje. Tabata un kos, hoy un kos horrible, pasobra di repente bo no ta tin lider. Ken bo ta bay tuma na su lugar? Anto e ora ei Juancho no tabata hopi, e ta konosí den polítika pero ainda no tabata hopi mas envolví den nashonal. Nos a papia ku Momon Abad. Momon Abad tabata un fiel nashonalista, hòmber masha korekto, drechi. Anto a bis'el pa e nos a nombr'el den direktiva sin ke tabata sa. So e tabata riba un krusero ku su señora, anto direktiva a nombra e komo e hòmber ku mester guia e partido. Ora el yega nos a laga Jack Henriquez bai para na trapi di barku pa bis'é loke a pasa pa ningun prensa no papia kuné promé antes di a sa mes ke nan nombr'é. Tamen e momento ei e a bira e lider. Despues dia nos repará ku Momon no tabata e hòmber polítikamente fuerte ku bo tin mester. Anto un grupo di Ezekiel Cecilia, dos lider konosí, Ezekiel Cecilia ku Theodor Sambo, a disidí e ora ei ban papia ku Wancho. Nan dos e papia ku Wancho pa mi. A bin reunió e lidernan pa nombra un diskutí riba un lider polítiko. Nan a proponé Wancho Evers. Momon tabata presidente e momento. N ta tin lider polítiko, tempu ta presidente di partido. Anto Momon tabata presidente, anto a bai trese lider polítiko aden. Ban papia ku Wancho. Nan a traha un komishon. Chudó Hendrik Schoop, Schoop ta den partido spel bay frente y ami. Nos a bay papia cu Juancho. E ta den su su werkplaats ta soldeer cos ke con e gusta haci cu ey. Nos a papia cu nel y di cu nos no ta interesa. Anyhow despues di discusion cu nel. Nos di ku ne tin banka e pueblo ku nos bai bisa lidernan ku bo no ta interesá. El a bai, e lidernan a bisa no bo tin ku tuma, asina el a bira lider polítiko di partido. Anto ora e ta bini elekshon di Eilandstraat, 67, Partido Nashonal ta tin den Eiland 12 miembro di 21. Partido Nacional e anochi di eleccion a cay te na seis miembro, perde mitar. Partido Democrat a sali bay 13 miembro, gana eleccion barbara cu trinta y pico mil voto. E momento ey Juancho ta a hiba e lista. Nos a drenta nos seis aden. Juancho Everts, Hendrik Weers, Pietje van Dover, Feo Winklaar, ami, ami ta den ku nobo den nan, ku Max de Castro. Maxi Castro di Radical an. Pasobra nos a pone Radical riba lista pa a trece e parti financiero den partido, pasobra despues Gomez nos a perde e contacto financiero. Radical ta tin e fuentenan di sèn. E ta tin e fuentenan pa e campaña. Anto asina a cuminsa pa construi e partido di nobo. Na seis shete nos a perde eleccion. 30 mei a trece un eleccion tempran. Na Boneiru a trece cambio. Broertje Janga a lanta e cu Jose Frans hunto a bay cu un lista. Nan a gana eleccion. Un eleccion pa cambio, un eleccion mas historico, no? Historico. M'a papia riba podium p'e na Boneiru pa nan. Pasobra e campaña di e grupo di Janga a por gran parti a ser financia dor di Partido Nacional na Corsou. Anto un momento nos a saca tres zetel mescos cu Frente, pero nos a gana Frente na totalidad di voto, mi keda cu 800 so. Esey tabata 69. Na 71 Frente a cay afo. Nacional a sali bay bay cay haya atrobe. E tempo ta tin e Bloke Democratico di Tur Isla, e PPA na Aruba. Nacional tambe ta tin hopi afinidad cu Partido Progresista na Boneiru, mi ta corda den cu LD Gerards, avp na Aruba, mesun color pa colmo. Boso tabata haci esey tambe cu e idea pa forma un aliansa juist. Pero no lo Claude Worthy tabata riba lista nacional na Sint Maarten. Hopi hende sa. Claude Worthy tabata riba lista nacional na Sint Maarten. Despues e a lanta democrat na Sint Maarten. Pero el a afilia tempo na e coalicion democrat pa simpel motibo manera mes a bisa mi cu nan cu PPA tabata forma aliansa semper anto Sint Maarten por a keda afo ke mi el a join e grupo ey. Te e momento cu ami cu Nere a drenta un pacto cu e ta bira parti di e aliansa nacionalista. Anto bo ta bo sa breie uit cu nan, cu Sint Maarten den principio avp ta tey, Nacional a kibra cu avp a kibra, no ta Wancho di Nacional cu avp, ami cu Sina nos ta tin problema cu avp ora cu Nacional a keda hopi biaha fo'i di gobierno pa avp, anto ora cu Ronchi Isa a forma Gobierno na aña 71 avp a laga Nacional no ta keda bai sin avp, avp a bai si a bai Nacional aden pero esey tabata tempo di Franken, Frank, Frank, Franco Franken e ta fam tata anto e momento ey nos a dicidi Al hala fo'i avp, anto wak nos interes so. Anto nos interes. Interes di Nacional of di Kòrsou? Nacional, politikamente nacional nos ta wak. Anto pasobra nos ta tabata hopi será Dominico Guzman na Aruba, tur eseinan hopi será ku nos. Pero Dominico a baha, Franca na bini, anto e si a bai otro rumbo. Nos a diskutí ku nan. Pero entretanto nos cu Betico, Juancho Lucina cu mi cu Betico a lanta mep na Aruba. Como despues cu demo cu avp nos a considera cu avp a traiciona nos. Nos a lanta mep e ora. Nos lanta mep. Betico tabata den avp. Betico a pleita ku Eman, principalmente ku Sig Eman defuntu. Nan a pleita, anto te caso para den corte. Anto loke a kibra e caso completo tabata e discusion den corte caminda ku hues a punta Sig Eman ta pasobra Betico ta un mucha di pueblo di Cunucu, Santa Cruz. E por ta lider di avp? Anto Sig a contesta Wees ora, Señor Wees laga na bo un voorbeeld. Un ta pasobra un porco haña yu den un kurá di kabai ta yu di kabai e ta haña. Betico tu mi a imagina mal mes. Mire, anto e ora ei na kume na 42 nos a sinta djadumingu den su garashi na Betico, garashi un overdekte kos ku ta tin, einan nos a disidí pasobra e ta tin problema ku avp, ku e ta bai lanta un partido, loke idea ke tambe ta tin kaba, pero nos ta disi p'esei haña ku e promé koalishon ku mep a drenta aden tabata e koalishon ku Nashonal na setenta na 71. No, sí, 71. No, 73. So Juancho a bira minister president na 73. 73 ta prome coalicion cu mep a drenta. Tabata un formacion hopi dificil. Un momento pa Juancho tabata formateur, pero Nacional tabata tin un sistema cu nos tin un formateur, e mester keda e persona cu ta bisa si of no den cierto cos. Pero partido ta nombra hende cu ta esunnan cu ta dicidi e rumbo politico con ke direccion unda ta busca e coalitie. E ta tambe ta busca. E sa bisa bo drink papia cu tal hende pasobra nan ta di tal direccion. Bo ta bo nos ta bay. Nan a nombra Pieternella, Rishi Pieternella cu mi. Anto nos a bay Ruba. Anto eynan na Ruba nos ta tin afspraak cu Betty cu henter weekend e no a bini. Nos a bin Curaçao bek djadomingo anochi. A bisa Juancho laga nos busca un otro opcion. Cunta cunta mep. PPA tabata kla pa drenta. Aki nan ta tin un komersiante komo Victor Abadie. E tabata doño di New Amsterdam Store. E na Aruba ta tin kontakto ku un otro un polako ku ta tin un negoshi grandi na Aruba i ku tabata un finansiadó grandi di mep den promé elekshon. El a kontakt'é, el a mira ku e kos ta bai pega. Ora e gai na Aruba a splica mep cu ya caba nos ta bezig cu un otro opcion, cu un opcion sin nan. Anto ora e dos hendenan, Victor Gramber a organisa un comemento na cas di Victor na Corsou aki entre Nacional y mep. Juancho Lucina, ami i mi ke tin un hende mas aserka, Pitanella, anto ku hende di mep a bini na kas di Victor na Gaito, nos a sinta, e anochi ei nos a sinta solushoná tur e problemanan, bai pasobra Nacional ya kaba tabatin e sinku sinku zetelnan di Nacional plus tres di Democrat, so Democrat a kiba na dos. Despues eleccion. E democrat ta tene e lucha entre e grupo di Jonker y e grupo di Isa Jonker, Jonker Rozendal, Isa El Hage. Tambanda. Anto e grupo a lanta un chipre, anto democrat mes den campaña a haci un fayo na subi podium bisa cu lista ta cuminsa na number cuater. Òf ta Chipre a bisa lista kuminsá number kuater. Asina nan a parti partido na dos. Anteor ei e grupo di Jonkheer di Isa, Frank Pijpers, Ricardo El Hage, e tresnan ei Boy Rozendal nan a pèrdè elekshon. Nan a keda ku kuater, nan a keda ku kuater, Nacional a bai sinku. Ora e tresnan ei a bai join e grupo nacional. Anto enter por ehemplo e lucha di autonomia ta den e gobierno ei nos a cuminsa pone e base pa loke ta awe e KMC. E base tabata. Pa yuda Aruba sali ku e intenshon ku despues Kòrsou tambe ta bai sali. E intenshon di Wancho. Garden Specialist. Rufo, manera bo ta bisa den añanan sesenta ne bo a crece bira e lider mas popular den Partido Nacional. Con bo a haci cos ey? Con bo a con bo a e votonan ey bo tras? E votadornan ey bo tras? Bo sabi cu un momento mi ta kere cu mi info. Bo himba campaña personal, no ta por e tempo ey? Masha poco. Nos a tin un afspraak den partido, a ber. Wanchi number uno, Lucina number dos, ami number tres. Uno, Wancho ta traha riba hendenan ku ta apresi'el komo ser polítiko. Pero Wancho no ta un hòmber gustá. E ta un hòmber ku nan ta respet'é pa ku kapasidat. Lucina aba ta bai traha riba hende muhé. Egomistanan. Rufo abo ta traha riba trahadó, sindikatonan, deporte. Esei ta bo trabou. Ke men nos ta tene kampaña dirigí, e tabata personal, pero un sistema personal kubrí dor di tur hende. Anto asina nos ta ku e votonan. Ke men mi ta daña e votonan di gruponan sindikal pisá, gruponan di deporte. Lucina, hende muhé hopi i gomistanan. E fam ta pone ta duan di Gomes ta vota p'e. Anto Wancho tabata numero uno, anto komersio tabata tabata apresiá Wancho kompará ku hendenan di Demokrat. Bo sa mira den epoka ei. Asina nos a habitá ku e tres 4000 voto. Pa sigui bèk, e partido na 73 Juancho ta tin un vishon. E vishon tabata ku Kòrsou un dia tin ku para riba su pia, nos no por laga e otro islanan pa nan kuenta. Nos mester duna nan eksperensia den gobernashon. P'esei e par gobièrnu di promé gobièrnu ku por ehemplo Boneiru por a nombra un ministro. Ta Miguel Pourier pa Boneiru. E ta e ta minister promé pero no pa Boneiru. Pa Boneiru el a bira minister. Den e kabinet, no, promé bia el a bira minister pa Boneiru, Welvaartzorg. Anto Jacky Vogels a laga, nos a laga Claude Wathey nombr'é pa islanan ariba. Anto e tabata tin un representacion di tur isla den e gobierno. Pasobra nos tabatin e lucha cu Hulanda tabata bini pa independencia. So Hulanda su opinion e momento tabata, principalmente durante dje gobierno cu Surinam a dicidi cu Surinam ta bira independiente, Ku Joop den Uyl ku ta minister presidente na Hulanda a para riba p'e bin Kòrsou bin splika nos ku eigenlijk mihó nos join Surnam i bai pareu ku nan la pa un bia a solushoná e problema den Reino. Wancho Bisele min tin bo tin konosé e persona Wancho Joop den Uyl ta biniendo. No. Promé Wanchi bai Kòrsou, Hulanda. Wanchi bai Hulanda, nuende di gobièrnu hulandes no bai busk'é na aeropuerto. Richard Pieternella ku ta gevolmagtminister i busk'é. I bisa nuende nada. E ta den kombershon ku nan. Despues Den Uyl, ku ta minister presidente di Hulanda, a disidí ku e ta bin Kòrsou pa bin splika nos ku nos tin ku bira independiente. Anto ora e yega yega nos a manda wende protokòl na airport. Kasi ku ta Roy Singer. Kasi ku ta Roy Singer. No, e tabata Hasset mi ke, Hasset. Kenneth, Kenneth. Nan ora ei, ora e yega den reunion di ministerraad, e di ku nan sera konosí di, Meneer de minister president, Juancho, mi no mira bo na aeropuerto. Juancho di kuné, Oh. Ta un gebruik e kos ta, pasobra mi a pensa ku juist no ta asina, pasobra mi mira bo na Hulanda a risibi mi. Mi no a mami kabes, mi di ta gebruik hulandes ku nan ta risibi bo na Hulanda, mi no ta komprende nan, mi di mira yo a bira kora keda ketu, pero a komprende e kaba. Anto den reunion ei, Juancho prome ku reunion a bisa mi un pei dia prome. Rufo tende. E nek ta bini, e ku su kasá ta bini. Abo ta esun ku ta bai nan ta buska nan na hotel, abo ta nos ta traha un agenda, bo ta yele, abo bo ta sòru kana ku e hòmber den solo kans'é pa nan por bini den reunion mi kaba ku nan. Anto asina nos ta hasi. Esei ta strategia. I bai bai rond papia ku nan bai bespin kome na yanshi bien ariba den solo de noe lo bin tur kora ta soda den ta reunion oi le papia ku wanchi riba independensia wanchi bisa tende mi no diskuti ku riba aki Surinam ta hasi loke e kier Antias ta hasi loke e kier. Surinam no overleg ku nos pa nan grito di independensia ku nan ke bira independiente dia 24, 25 di novèmber. Ke men nta mi paki an. Mi paki an ta Antias. I por lo pronto esei ora mi yega asina leu mi ta kontestá bo mi punto di bista por eskrito. Ora a traha un karta despues di esei. E karta tabata. Ku Kòrsou ku ningun pais den mundu un por nenga su independensia. Pero Kòrsou ke mira un Kòrsou independiente ora ku nos sosial, ekonómikamente i finansieramente ta pará riba nos mes pia i nos ta yuda pidi Hulanda yuda nos pa yega einan. Anto kaba nos papia riba independensia. Te awe nunka Hulanda kontest'é e karta ei. Mi ta por bin bek awor aki. Awor aki bo ta kere ku Kòrsou ta den un posishon sosialmente, finansieramente, ekonómikamente ku e por bira independiente, Rufo? Ami ta kere Kòrsou, mi ta un independista deep down, pero mi ta kere Kòrsou. Bo ta un soberano tambe, ultimo elekshonnan? Mi no ta soberano. No nashonal ainda? No, mi no a vota nashonal. Bo vota si? Mi a vota nashonal ultimo bia pa mi sobrina. Pero mi ta tin foi 2007 mi no a vota nacional mas. Pakico? Pa nan posicion den slotverklaring. Caminda cu nan a entrega autonomia dje pais aki na Hulanda y nos ta mi ta hende razon poco poco, san bin bek wak Sint Maarten, wak Corsou, aanwijzing, wak Aruba, nan a entrega nan autonomia. i na entregá loke e partido aki, Partido Nashonal, ta e partido ku a wòrdu fundá pa lucha pa independensia i obiamente outonomia dje pais aki. Nos Partido Nashonal ta tene e úniko partido den Antias ku ta tin loke nos ta yama un fondo di outonomia, un fondo pa konsiderá plaka pa outonomia, lucha outonomia. Anto Como partido esey ta bo base, anto esey m'a tuma Nacional hopi hopi na mano. Bonaire awor ki parti di Hulanda, no ta kere bo bin Bonaire despues di dies dies dies, pero bo yega einan bo ta mira emblemanan, escudonan hulandes, bo ta mira marechaussee na imigracion. Ki bo ta pensa di e situacion ku Bonaire a yega den aki, Rufo? E problema ta, laga nos, mi ke ta realista un rato. Si si Boneiru no a tuma un desishon asini, kiko lo tabata e posishon di Boneiru? E pregunta ta, Boneiru lo por a hiba un posishon den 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 Reino komo pais outónomo? Mi ta duda aktualmente. Mi ta kere Di komo ta mi ta kere ku awor si ku Boneiru mester usa e temporada aki di gemeente, yam'é gemeente, pa e prepará su mes pa su mes outonomia. Mi ta sinti ku Hulanda no ke esei. E manera ku ta mira kon nan ta atendé ku Boneiru. Bon, bo sa, nan yama mi un par di bia pa entrevista na Boneiru over di e situashon. Mi a bisa nan ku mi no ta mete kuné, pasobra ta un kos netamente interno di Boneiru i ami ta yu Kòrsou mi ta, mi ta preokupá mi kabes ku esunnan di Kòrsou, nos tin basta problema kaba kinan. Pero mi ta haña ku Boneiru su hendenan nan a skohe. Pero e forma dje referendumnan pone riba mesa tabata malu. Pasobra niun di nan no tabata referendumnan detayá. Nan mester a laga pueblo vota bo ke un posishon ku Hulanda kaminda bo tin derecho riba e mesun kos malesa, e mesun kos di ayudo di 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 onderstand, etcetera, etcetera, laga bo bibi si of no. Pero bo vota gewoon bo ke ta ku Hulanda, bo ta haña loke Hulanda ke. Bo no ta haña loke bo ke. Anto mi ta kere ku un momento mi ta komprende e tabata e simplest way out, pero e sistema mas dificil on the long run pa pa Boneiru y pa e dos otronan tambe. Pero bai bira un cos si, ya Sint Eustatius ta hibando un referendum. Mi ta kere cu nan mester laga pueblo Boneriano awor aki papia di nobo. Despues di cuater aña papia di nobo kiko pueblo ke. Pasobra abo por ke, ami por ke. Pero ta importante no ta loke ami ke, loke abo ke. Importante ta kiko pueblo di Boneiru ke. Rufo, den bo den bo carera politico, manera bo mester bisa, bo a lanta partido Aliansa tambe, no? Con bin? Bon, mi Juancho cu mi a cera un deal. Laga mi conta bo e parti di e historia. E tin un comenzamiento. Mi tabata Mi a bai ku un tim di hende, defuntu Watty Vos, Lopez Henriquez di Ruba ku Martin Vlietman. Lopez Henriquez a muri, Watty Vos a muri i Efraim de Kort. Nos a bai pa e wak kon den Antias nos por bini ku un sistema di kontrol riba gambling na Antias, prinsipalmente den kasinonan. I Las Vegas tin un caminda di control, un sistema di control riguroso hopi bon. Anto cu nan nos papia nan. Pero nos a haci un stop over na Los Angeles pa nos cu e avion bay Las Vegas. Anto durante stop over nos a tin un compania ki nan Texas Instruments y Rockwell. Hende Rockwell na tende cu mi ta na Los Angeles, anto aki nan a yama mi pidi mi cu nan por papia cu mi na Los Angeles, den cu hotel mi ta keda, mi bisa nan tal y tal hotel, nan di cu mi bon, nos tur a keda den mes hotel, nan ke papia cu mi. Nan a bini cu helicopter a banda riba riba dak di e hotel, nan a bini abao cerca mi, nan a bisa mi cu nan ta bay cera Rockwell na Kòrsou. I nan ta kere ku dentro di un dos aña Texas Instruments tambe ta bai sera. Pasobra loke ku nan a lant'é nan akinan p'e tabata ku nan ta usa nos asosiashon ku EG pa manda produkto merikano rechtstreeks EG. Anto e bareranan ku nan tabata tene pa negoshi ku EG direct di Merka ku EG, EG a kita nan ku nan di mester nos mas. M'a bini, mi papia ne den delegashon ku nos ta ta. M'a papia solamente ku Juancho m'a yega. E di ku mi, tende, nos tin ku traha un plan di kampaña. Pero mi ta pens'é. Siguiente el a bin di e di ku mi Rufo tende. Nos ta benga frente den gobièrnu. So frente tabata riba tereno insular ta den gobièrnu. I nashonal no. Nashonal ta na land den gobièrnu. Nos ta benga frente den gobièrnu. Anto nos toka kambio. Abo ta duna laga papa bira minister di labor. Ya ora e postema ki bastra, e ta bastra riba nos. Anto nos ta disidí ki bo ke bira, tuma gevolmachtigde minister. Bon, mi ta konta di pleitu ke a pasa na kaminda, tin un akuerdo nos a yega na dje. Mi no tin problema ku nan. Na kaminda ora despues un par di dia, mi a ripará ku Juancho ta tin otro agenda. Anto mi ora ei un dia mi a sinti e di pasobra den un reunion e lider e di ku nan Rufo ta bai Hulanda anto e ta para riba su number tres riba lista. Den mi mi di epa wanta ki ta pasando? Mi di nan mi ke tende mi ke hasi un pregunta si number dos bini habri Mi ta bai di no, ta number tres pasobra nebe mi ta bai mas. E di ku mi konta, nos tin akuerdo, mi di no, nos ta tin akuerdo di number di balista. Awor ku akuerdo bira ku number di balista ta un otro akuerdo. Mi no ta bai mas, mi no ta interesá mas. E ne problema a kuminsá, mi di kuné, bon, mi ta bai, baha, mi a bis'é Wancho, Partido Nacional tabata na kibrá. Nos tres, abo ku Lucina ku mi a bou. Un kadena su forsa t'e union di e schakelnan. Na e momento ku bo skaka un schakel for di dje, bo a swak e kadena. Mi ta bai elekshon. Pa kok bai bini, mi no ta stòp ku politika. Mi ta bai den politika. Mi ta bai den kampaña. E votonan ku mi ta e kue ta votonan nashonalista. Of ta hèt nan lo normalmente lo a vota pa Nacional. Anto esei ta pone ku abo ta pèrdè elekshon. Anto kon? Nos lo wak. Elekshon anochi sosodé. Ma mi ta falta mi keda shen dies voto pa saka un zetel den Staten ku ta Eilandstraat mi ta tin dos zetel. Pa Staten tabata no meke anto Juancho a pèrdè ku Boy Roosendal. Over nos ta rond af di programa politica un rol grandi of un rol completo den bo bida. Nunca nan no a mustra dede riba bo pa asuntonan di corupcion? No. Pasobra semper semper mi a drenta mi a traha trabounan cu un hende por bon biaha defunto Stanley Kratz door cu El a skibi den un semanal ku ta saka. Independiente. Ku mi a ku ami a usa mi posishon pa gobièrnu antiyano kumpra propiedatnan di mi tata na Sint Maarten. Pa kuminsá nan nan tabata na benta. Gobièrnu no a wòrdu nunka ofresé na gobièrnu. Ke men e tabata un mentira, ma bai wes kuné ma gana e kaso. Pero ke uniko biaha den kuenta di tempu di bendimento di Landsradio ku PTT tambe mi ta kòrda ku nan di ku nos haña sèn. Hòi on the long run Mihó a bende PTT a bende Landsradio ku PTT. Pasobra nos laña banda di shete shen miyon pi. I intenshon tabata loke panke e plaka na Centrale Bank i su interes ta bai pa presupuesto di Kòrsou. Anto awe nos kiko nos ta hañando? Nada. Bo mira tras bo ta konsiderá ku tòg bo tabata un polítiko íntegro? Honesto. Mi ta considera cu mi tabata un politico cu a traha pa pueblo. Den sentido cu pueblo no ta esun cu ta duna bo nada. Pueblo ke di bo. Anto abo tin cu comprende kico pueblo ke. Integro den sentido. ku mi tin ku hasi mi kosnan pa nan wòrdu hasí. Anto, no, por ehempel, nos a tin un problema den famia, bendementu di un tereno di mi mama ku Shell. Direktor di Shell a bin pone preshon riba mi komo minister, m'a bish'el habi porta seke pafó. Pasobra mi mama ta doño su propiedatnan, anto te ta disidí riba nan. Mi por ta su yu, mi sa kiko ta pasando, pero nta mi ta tuma e desishon pisal, te ta tum'el. Anto mi ta fásil pa mi bisa mi mama bai eens ku Shell. Pero mi mama e rason despues Shell a dun'é loke mi sta tin ku aña. Bo ta bayendo den direkshon ochenta aña Rufo, bo a konosé bo praktikamente asina ei, bo ta bo ta vital ainda pa e edat ei, bo salud ta bon, tur kos ta bon, bo por bai basta aña mas. Bon, mientras tanto ku mentalmente mi ta kere bo ta bon, bo tin ku sigui duna kemsi loke ta duermi di Kòrsou, Boneiru, ku nos no ta bezig ta eduká nos hubentut pa ku konosementu di nos pasado. Nos mester kuminsá den e islanan aki pa duna nan e base ei pa riba dje nan por sigui bai. Bo ta ripará e kos aki den diskushonnan fuerte. Nan mi daba un ehempel. Manera e siman a kaba aki na Kòrsou a lanta un diskushon kuenta ku Sarah Westcott William na Sint Maarten ta ministro presidente i e ta presidente di Staten tambe no por, segun nan. No ta bèrdat. Bo mester konosé nos reglanan. Lei, nos staatsregeling ta bisa ku i nan a tuma e mesun staatsregelingennan over, ku un ministro despues di un elekshon pa un gobièrnu nobo i pa un staten nobo por bira miembro di staten i keda minister durante tres luna. Ta ben, un hende ku ta kuminsá un diskushon asinta pasobra e no ta e no a profundisá den materia. Anto mi ta kere ku un fayo grandi ku a susedé rònt Antias ta ku nos a stòp derecho estatal, staatsinrichting, na skolnan ántes komo mucha mas siña konosé tur kos di eilandregeling, di staatsregeling, di land. Awor aki Muchanan sabi mes, nan sa ken ta ministro, nan sa nada. Anto mi ta kere ku un momento nos tin ku ban bek na e base, pasobra den nos sistema tur hende ta hisa benta un kos. Anto falta di konosementu di un materia ta pone ku tren ta kuminsá benta, anto loke nan hisa benta nos sistema ku tren de di, asina ta, no ta bèrdat. Hopi bia loke nan di no ta bèrdat. Anto esei ta un kos ku mi ta kere ku nos na Boneiru tambe. Bosnan problema na Boneiru ta mas grandi basikamente ke e problema di Kòrsou. Problema di Kòrsou ta Wak kon nos por sobrebibí i kon nos ta handle e asuntu di nos di e pais riba su mes. Bosonan wak kon bo ta sobrebibí na Boneiru awor aki, ke dòler, ke bida karu na Boneiru, pero no esei so. Kon bo ta bai solushoná e problema aki, pasobra bo problema ba kambia e Mama Kòrsou pa Boneiru, pa mama i tata Hulandes pa Boneiru. Ba kambi'é. Anto mama ku tata Hulandes no, mientras tanto ku nan por usa Boneiru, nan te por usa Boneiru. Dia ku nan no tin mester di usa Boneiru, nan ta dal Boneiru un skòp. Rufo danki pa e mensahe aki mi ta spera ke ta yega na e pueblo di Boneiru. Nos a kombersa awe ku Rufo Mecueli ma nos ta tin dos programa kuné, unu tokante su bida, su infansia, hubentut i den e ultimo programa aki politika.